Oi, mari ang. Ang jalian masalah sepeda ko. Ndak mau lari-lari sajo. Sepeda ma ka den jalian? Sepeda ma ka den jalian? Tu sepeda sia tu, ang mangaku lah. Sepeda sia tu? Sepeda den tu. Sepeda dah. Jan baduto ang, sepeda tu sepeda den. Di ma ang dapek? Aden jan ang pagarahan lai. Abih ko mangamuak den ang lai. Aden jan ang pagarahan. Tahu, Pak RT. Awak mambali ka Rais tu, Pak RT. Ka Rais kami bali. Kami jujur ang, jujur. Kami mambali ka Rais. Sepeda tu, sepeda nan main di sini. Pihak Honda-Honda ajo, moto-moto jo, sepeda buliah sehat badan. Telepon lah siapo ko, si Anto ko lah. Anto. Apo Anto? Oh, sepeda nan main kini. Iyo, pokoknyo rancak. Ado. Ah, jadi, jadi. Pak RT tunggu rumah yo. Barak. Ah, iyo, iyo, iyo. Ah, bialah, kalau masalah biaya gampang tu nyo. Pokoknyo yang paling mantap. Ah, yo. Ah, tunggu rumah tu yo. Iyo, di rumah Pak RT. Ah, sip, sip, sip. Nah, capek yo. Wah, badan kalau olahraga lah yo. Lah paruik liak lah gua. Alah buncik lah. Pak, tunggu rumah tu. Yo, waalaikumsalam. Eh, lah musim lah urang sepeda ni, kawan. Iyo. Ragak dia main sepeda. Kalau ado sepeda tu, main sepeda lah, yo. Jogging-jogging, Pak. Pitih den ado untuak bali sepeda, tapi sepeda second nyo, tapi sepeda nan dapek kalau 100.000. Bisa diakan tu. Adiak-adiak ni banyak. Pak dulu ko, Pak. Ah, jadi tunggu Pak RT santa lai bali sepeda yo. Beko Pak RT bali sepeda baru beko yo. Ah, main nak sasamo beko. Yo. Siap, Pak RT. Ah, dulu lah, tunggu Pak RT sinan yo. Beko Pak RT bali sepeda baru beko, main sepeda awak yo. Beko kan. Cak batih lah mulai ketek, ah, dek lah lamo nak main sepeda. Barangnyo ketek ciek den. Ah, kadang tu batih ang. Aha, iko nyo sepeda ambo tu. Hah. Iko sepeda ambo. Iko sepeda. Mahal, berarti duit lah. Pemanasan sikit dulu. Sepeda otot dulu. Ada lagi di bawah. Sama Honda ya. Limo lagi Honda. Huh, sepeda limo lagi. Pegang lah lu. Mano nak tambah ngajak sepeda tadi? Sepeda ni. Tunggu, Pak RT, tunggu. Wih, tinggi bana ko. Wah, jelas tu. Bang. Aduh, pas sepeda dulu lah jatuh. Ini nak nampak urang mamadu ni. Tangan sakit. Ya, sepeda tinggi bana. Nah. Deh. Ko, kalau ado urang manjua sepeda ko, ka bana, eh. Awak bali beko. Aman. Awak bae buta-buta, awak. Yo, ado pitih kawan bali ko. Lai. Eh, kancing sasak lah. Nah, betul lah, kancing. Oke, aneh. Oi. Oi, Allah. Oi, Allah. Deh. Sepeda sia lo rancak nampak den. Mantap lah sepeda ko. Urang langang, sepeda di siko letak. Deh. Sapida rancak tu nampak ni. Cak ado larian sapeda. Heh, larian. Eh, sanang eh, kanciang eh. Ih, baru ringan mangayuh sepeda leh. Ringan mangayuh sepeda leh. Astagfirullahalazim. Sepeda den. Sepeda den. Tak kama sepeda den. Siko tadi ah. Entah kanciang kamari ah. Sepeda tingga siko. Deh, sepeda den, sepeda baru den. Satangah jam baru deh. Iko sia lo punyo karajo ko. Oh, ya Allah. Sepeda den baa caro lai ko. Ai, ko indak aman bana kampuang ko. Sepeda den saparampek jam den bali baru. Woi, sepeda den deh. Baa lai kawan, baa cari sepeda den ko. Hop. Hop. Ah, kama Da, gagah sepeda ko Da. Kama Da ko? Mantap sepeda ko. Ma balian Da? Sepeda sia ko Da? Sakali ko den caliak sepeda ko. Wah, lo ko bara lo ko sepeda ko Da? Ka jua Da? Ai, pas bana den ko cari sepeda. Pitih 100 ni, Da. Pitih 100 bisa diutang lu nak? Apo den lapor lah, apo den kredit anda? Caliak lah den sepeda. Mode kredit ke lo, mode kredit. Yo, kredit sapo lah salamo sabulan. Yo. Bara ado lapeh den bayia satu lo. 300 ribu dulu. Sabulan bisuak 300 ribu. Bulan bisuaknyo 300 ribu. Ini bara ado jua ko, banyak lah 300, 300 ko. Tapi kredit kecil tu banyak. Kreditnyo bara, bara ado jua ko. Iyo, ndak sampai lai. Yo, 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 yo. Tak siko lu Da. Yo, yo. Ari siko ado doa. Ayo, ayo, ayo. Ah, lah mimpai se. Ah, pitih. Tadi, kawan. Pitih ndak ado di saku kini Da. Pitih ko nyo Da. Beko nyo Da. Ah, ado pacik siko Da. Beko lah, Do. Pacik lah, Do. Pacik siko lu, ah, DP beko sore. Ado pacik siko lu, ah. Alah, Do. Lah, getik kawan dulu, ah. Ah, capek lah, deh. Ada, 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 ada. Pacik siko lu Da. Kami pai sudah ko lah. Pacik dulu. Pacik dulu. Ah, kawan, sepeda, kawan. Dari siko lah, sepeda lah, bila lamo lai ndak sepeda. Situlah, situlah. Dari siko, dari siko, ah, dari siko bawa, ah. Jangan selalu, deh. Deh. Ah, terus dulu. Ah, di atas tu. Ya. Eh, kama lah pai sepeda ni, lah paniang ni mancari ah. Ni sepeda, sepeda baru, baru. Sia nu nan maambiak sepeda ni ko. Sabanta se bilang pitih den 3 juta saparampek jam eh. Oh, ya Allah. Kacau ni ko. Caro lai ko. Kau bali sepeda ko, nak? Wah, baru ko tadi tentang ko, Mak. Astagfirullahalazim. Iyo. Lamo sepeda ko, ko. Gagah sepeda, Mak. Aduh. Bara lu bali ko? 300 ribu. 300 ribu, Mak. Pakai angsuran. Pakai angsuran, Mak. Hebat. Ah, J. Aden tau ang sepeda aden dicilok urang, Diang. Ang pacik lem ni kuat cari nyo. Helm se tingga nampak, Diang. Tu urang nampak urang pakai sepeda aden. Ndak. Ah, di ma tadi? Eh, alah, di ateh tu tadi aden takanciang sabanta, ilang sepeda. Awak carilah. Masuak tu. Kawan, ayo, alah, alah, main, main. Ayo, alah, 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 sepeda baru, alah, main sepeda. Ayo, sampai. Wah. Aduh. Wah, kurang ajar ni. Ah, aku lu, Je. Sakik tangan aku, Je. Aduh, Je. Aduh, Je. Aduh, Je. Ah, ko sepeda den, Je, ah. Ko. Oh, sepeda Pak RT, sepeda den, ko. Sepeda awak. Sepeda den, ko. Oh, macam-macam sepeda Pak RT. Apa teteriang, leh? Je, ambiak sepeda, Je. Sepeda awak, ko. Waang den tangannyo, leh. Oh, tangannyo, iko sepeda den, ambiak, Je, ambiak, Je. Ambiak, Je. Lama-lama, leh, lapor ka polisi ang, leh. Oh, Pak RT. Samo teteriang, leh, sepeda den ang ko. Ah, tadi awak bali baru, ah. Macam-macam ang, ang pan. Dah, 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 dah. Oi, mari ang. Ang jalian masalah sepeda ko. Ndak mau lari-lari sajo. Sepeda ma ka den jalian? Sepeda ma ka den jalian? Tu sepeda sia tu, ang mangaku lah. Sepeda sia tu? Sepeda den tu. Sepeda dah. Jan badutuang, sepeda tu sepeda den, di ma dapek, aden jan pagarahan lai. Abih ko mangamuak den gang lai. Aden jan pagarahan. Tahu, Pak RT. Hah? Awak mambali ka Rais tu, Pak RT. Ka Rais kami bali. Kami jujur, ang, jujur. Kami mambali ka Rais. Sepeda den mangaku ang sepeda, ang kan laporan polisi, ang. Indak, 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 indak. Hah? Awak mambali ka Rais. Sepeda sia tu, ang, jujur, ang. Ndak tahu awak doh, Rais manjual ka awak, awak bayia 100 ribu. Iyo, tangga kalau awak. Ang jujur, ang. Jujur. Di ma, ha? Ka sia ang ambiak, ka si Es, barang bali. 30 ribu. Tu mangaku ang sepeda. Tadi minta laporan ka polisi, ang. Inyo sabanta ko bali baru. Kawan ado bali baru. Eh, alah, ang. Payang lah. Payang lah. Payang, payang, sini, sini. Lamak di ang sepeda, sepeda den. Cabut ang, jan tagak ang siko lai. Cabut ang. Cabut ang capek. Beko den randam ang ka sudah lai ko. Lamak se di ang sepeda 3 juta den bali sepeda tu di ang tu. Lamak di ang se ang nan punyo kecek ang. Pareman, pareman gilo. Sepeda 40 ribu amuah ambiak, ndak curiga ajo tu. Ah, sepeda antah sepeda sia lo ni maliang. Iyolah, diguguah di masa. Jaleh dah pitih lah, kacik duo, tigo, ampek, 50 ah, bohong panjar. Gilo pareman, asli gilo. Iyolah, diguguah di masa. Haha, baliak dek Je, sepeda tu, Je. Lamak-lamak se pareman tu mangaku sepeda inyo, saparampek jam ko den bali baru mah. Di ma Kecek apo ko? Oi, ko pareman ko, ah, lah putuih lo aponyo remnyo dinyo, ah. Baru dipakai baru. 3 juta den bali ko, Je. Den bayia takanciang sabanta. Ha, sabanta je tingga se elem den lai. Ah, kironyo ko Sikender jo si Julai punyo karajo. Keceknyo si Is nan apo. Cari karuah sini. Aden si Is ko heran den mancaliak, eh. Inyo nan makin kacau kampuangnyo ketua pemuda. Nah, tapi inyo nan mambuek caruah. Sudah dimaliangnyo sepeda den, ado jua Sikender. Malu amuah den 3 juta ko mah. Ang bawa lah pulang lah ko, Je. Ang cuci sepeda den ko barasiah-barasiah. Jaleh dang. Ah, agiah plastik baliak di. Plastik nan baru tadi, ah, lakekan baliak. Buliah baru je nampaknyo lah. Ah, elok-elok ang jan sampai apo, lecet sepeda den. Sepeda tu kan. Sepeda nan main kini. Latiah Honda-Honda je, moto-moto je, sepeda buliah sehat badan. Telepon lah siapo ko, si Anto ko lah. Anto. Apo Anto? Oh, sepeda nan main kini. Iyo, pokoknyo rancak. Ado. Ah, jadi, jadi. Pak RT tunggu rumah yo. Bara, ah, iyo, iyo, iyo. Ah, bialah, kalau masalah bia, gampang tu nyo. Pokoknyo yang paling mantap. Ah, yo. Ah, tunggu rumah tu yo. Iyo, di rumah Pak RT. Ah, sip, sip, sip. Nah, capek yo. Wah, badan kalau olahraga lah yo. Lah paruik liak lah gua. Alah, buncik lah. Pak, tunggu rumah tu. Yo, waalaikumsalam. Eh, lah musim lah urang sepeda ni, kawan. Iyo. Ragak dia main sepeda. Kalau ado sepeda tu, main sepeda lah, weh. Jogging-jogging lah. Pitih den ado untuak bali sepeda, tapi sepeda second nyo, tapi sepeda nan dapek kalau 100 ribu. Bisa diakan tu. Adiak-adiak ni banyak. Tak dulu ko. Ah, jadi tunggu Pak RT santa lai bali sepeda yo. Beko Pak RT bali sepeda baru beko yo. Ah, main nak sasamo beko. Yo. Siap, Pak RT. Ah, dulu lah, tunggu Pak RT sinan yo. Beko Pak RT bali sepeda baru beko, main sepeda awak yo. Ha. Beko kan. Cak batih lah mulai ketek, ah, dek lah lamo nak main sepeda. Barangnyo ketek ciek den. Ah, kadang tu batih ang. Ah, iko nyo sepeda ambo tu. Hah. Iko sepeda ambo ko. Iko sepeda. Mahal lah, berarti dia duit lah. Pemanasan sikit dulu. Dalam otot dulu. Ada lagi limo. Sama Honda. Limo lagi Honda. Huh, sepeda limo lagi. Pegang lah lu. Ah, ni anak-anak nak ka mangajak sepeda tadi. Lah, ni. Tunggu, Pak RT, tunggu. Wih, tinggi bana ko. Wah, jelas tu. Bang. Alun basepeda dulu lah jatuah. Ni nak nampak urang malu tu. Tangan sakit, tangan sakit. Nah. Deh. Ko, kalau ado urang manjua sepeda ko ka bana, eh. Awak bali beko. Aman. Awak be puta-puta, awak. Yo, ado pitih kawan bali ko. Lai. Eh, kancing sasak lah. Ah, betul lah, kancing. Oke, alai lah. Oi. Oi, Allah. Oi, Allah. Deh. Sepeda sia lo rancak nampak den. Mantap ah sepeda ko. Urang langang, sepeda di siko letak. Deh. Sepeda rancak tu nampak ni. Cak den larian sepeda. Heh, larian. Deh, sanang eh, kanciang eh. Ih, baru ringan mangayuh sepeda leh. Ringan mangayuh sepeda leh. Astagfirullahalazim. Sepeda den. Sepeda den. Tak kama sepeda den. Siko tadi ah. Entah kanciang kamari ah. Sepeda tingga siko. Deh, sepeda den, sepeda baru den. Satangah jam baru deh. Iko sia lo punyo karajo ko. Oh, ya Allah. Sepeda den baa caro lai ko. Ai, ko indak aman bana kampuang ko. Sepeda den saparampek jam den bali baru. Woi, sepeda den deh. Baa lai kawan, baa cari sepeda den ko. Hop, hop. Ah, kama dah, ka sepeda ko dah. Kama dah ko. Mantap sepeda ko. Ma baliang dah? Sepeda sia ko dah? Sakali ko den caliak sepeda ko. Wah, lo ko bara lo ko sepeda ko dah? Lah jua dah. Ai, pas bana den ko cari sepeda. Pitih 100 ni. Pitih 100 bisa diutang lu nak. Apo den lapor lah, apo den kredit anda? Caliak lah den sepeda. Mode kredit ke lo, mode kredit. Yo, kredit sapo lah salamo sabulan. Yo. Bara ado lapeh den bayia satu lo. 300 ribu dulu. Sabulan bisuak 300 ribu. Bulan bisuaknyo 300 ribu. Ini bara ado jua ko banyak lah, 300 ko. Tapi kredit kecil tu banyak. Kreditnyo bara, bara ado jua ko. Iyo, ndak sampai lai. Yo, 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 yo. Tak 10 dah. Yo, yo. Ari siko ado doa. Ayo, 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 ayo. Ah, lah mimpai se. Aduh, letih. Letih, mana jalan? Lah, kawan. Pitih ndak ado di saku kini dah. Pitih ko nyo dah. Beko nyo dah. Ah, ado pacik siko dah. Beko lah tu, pacik lah lu. Pacik siko lu ah, DP beko sore. Ado pacik siko lu ah. Alah tu. Lah. Oke, tiga kawan dulu ah. Ah, capek lah deh. Ada, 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 ada. Yo, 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 yo. Dah. Kami pai sudah ko lah. Pacik dulu. Pacik dulu. Ah, kawan, sepeda kawan. Dari siko lah, sepeda lah, bila lamo lai nak sepeda. Situlah, situlah. Dari siko, dari siko, dari siko bawa. Jalan satu ni. Di. Ah, lurus dulu. Ah, di atas tu. Ya. Eh, kama lah pai sepeda ni, lah paniang ni mancari ah. Ni sepeda, sepeda baru, baru. Sia nan maambiak sepeda den ko. Sabanta se bilang pitih den 3 juta saparampek jam eh. Oh, ya Allah. Kacau den ko. Caro lai ko. Kau bali sepeda ko, nak? Wah, baru ko tadi tentang ko, Mak. Astagfirullahaladzim. Iyo. Lamo sepeda ko, ko. Gagah sepeda, Mak. Aduh. Bara lu bali ko? 300 ribu. 300 ribu, Mak. Pakai angsuran. Pakai angsuran, Mak. Hebat. Ah, J. Aden tawuang sepeda aden dicilok urang, Liang. Ang pacik lem ni kuat cari nyo. Helm se tingga nampak, Liang. Tu urang nampak urang pakai sepeda den. Ndak. Ah, di ma tadi? Eh, alah, di ateh tu tadi den bi takanciang sabanta, ilang sepeda. Awak carilah. Masuak tu. Kawan, ayo, alah, alah, main, main. Ayo, alah, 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 sepeda baru, alah, main sepeda. Ayo, sampai. Wah. Wah, kurang ajar ni. Ah, bakul je, sakik tangan den je. Aduh, Aje. Aduh, Aje. Aduh, Aje. Ah, ko sepeda den, Je, ah. Ko. Oh, sepeda, sepeda den, ko. Sepeda awak. Sepeda den, ko. Oh, macam-macam sepeda P R T. Apa teteriang, leh? Je, ambiak sepeda, Je. Sepeda. Waang den tangannyo, leh. Oh, tangannyo, iko sepeda den, ambiak, Je, ambiak, Je. Ambiak, ambiak. Ambiak, lama, lama, ambiak, lapor, lapor polisi ang, leh. Oh, P R T. Samo teteriang leh, sepeda den yang ko. Ah, tadi awak bali baru, ah. Macam-macam ang, ang pan. Dah, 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 dah. Sepeda, sepeda den mangaku ang sepeda, ang kan laporan polisi, ah. Indak, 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 indak. Awak mambali sepeda sia tu, jujur ang, sepeda sia? Dak tahu awak doh, Dais majian ka awak, awak bayia 100 ribu. Iyo, tangga ko lo, ah. Ang jujur ang, jujur. Ah, ka sia ang ambiak, ka si Es, barang bali. 30 ribu. Tu mangaku ang sepeda. Tadi minta laporan ka polisi, ang. Inyo sabanta ko bali baru. Tahu nak bali baru. Oh, ya Allah, ang. Payang lah. Payang lah. Payang, payang, sini, sini. Lamak diang sepeda, sepeda den. Cabut ang, jan tagak ang siko lai. Cabut ang. Cabut ang capek. Beko den randam ang ka sudah lai ko. Lamak se diang sepeda 3 juta den bali sepeda tu diang tu. Lamak diang se ang nan punyo kecek ang. Pareman, pareman gilo. Sepeda 40 ribu amuah ambiak, ndak curiga aja tu. Ah, sepeda, entah sepeda sialan maliang. Iyolah, diguguah di masak. Jaleh dah pitih lah, kacik duo, tigo, ampek, 50 ah, bohong panjar. Gilo pareman, dah si gilo. Iyolah, diguguah di masak. Haha, baliak dek Je, sepeda tu, Je. Lamak-lamak se pareman tu mangaku sepeda inyo, saparampek jam ko den bali baru mah. Di ma Cik ape ko? Oi, ko pareman ko, ah, lah putuih lo aponyo remnyo dinyo, ah. Baru dipakai baru. 3 juta den bali ko, Je. Den bayia takanciang sabanta. Ha, sabanta je tingga se elem den lai. Ah, kironyo ko Sikender jo si Julai punyo karajo. Keceknyo si Is nan apo. Cari karuah sini. Aden si Is ko heran den mancaliak, eh. Inyo nan makin kacau kampuangnyo ketua pemuda. Nah, tapi inyo nan mambuek caruak. Sudah dimaliangnyo sepeda den, ado jua Sikender. Malu amuah den 3 juta ko mah. Ang bawa lah pulang lah ko, Je. Ang cuci sepeda den ko barasiah-barasiah. Jaleh dang. Ah, agiah plastik baliak di. Plastik nan baru tadi, ah, lakekan baliak. Buliah baru je nampaknyo lah. Ah, lelok ang nyo sampai apo, lecet sepeda den.